Tarot ka. Ay, chuy. Nasa mood yan. Tarot yan, ha. Oh, hindi pa gutom yan. Alas 3 na. Mag-alas 4 na. Ah, tarot ikaw, ha. Isu. Tarot naman yan. Good morning. Oh, dilat ang sabi mo, good morning. Good morning, Mamila. Good morning, Ate Ayas. Ay na. Huy. Hey. Na ano ka na naman? Nabigla ka na naman sa cellphone. Smile na ikaw ulit. Morning, Saint Zane. Saint Zane. Anto. Dilat naman. Yung eyes mo. Wa. Sing.